Hola, mi nombre es Gabriela, tengo 43 años. Hace muchos años que tomo agua de mar, aproximadamente 20. Bueno, lo tomo en licuados, lo tomo un mate con agua de mar, agua. ¿En qué me beneficia? Bueno, tengo muy buena digestión, descanso bien, me mantengo en el peso, me mantengo hidratada. Tomo mucho, o sea, me preparo la botella con agua y me la llevo al gimnasio. Conservo bien la piel, así que bueno, súper recomendable.